Si rechinas tus dientes o tensas tu mandíbula inconscientemente, haz estos ejercicios para liberar tensión de esta zona. Con 3 dedos masajea profunda, lenta e intensamente de arriba hacia abajo, desde debajo del hueso de la mejilla hasta la línea mandibular. Es normal si genera un poco de dolor, repítelo 20 veces. Para el segundo, coloca tu dedo corazón sobre el dedo índice y masajea horizontalmente debajo del hueso de la mejilla. Hazlo de afuera hacia adentro igualmente con una presión firme durante 20 veces. Recuerda mantener tu boca ligeramente abierta. Ahora ubica 2 dedos sobre la región temporal y 2 dedos sobre la mandíbula del mismo lado. Jala hacia atrás y saca tu lengua hacia el lado contrario, dirigiendo tu mirada también hacia el otro lado. Estira tanto como puedas y sostén por 10 segundos. Descansa y repite.